เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม NBA 2K18 จริงๆน่าจะอ่าน 2K18 เนาะแต่ว่าผมจะอ่าน 2K18 แล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาต่อกับการพบกับ OKC กดผิดโอเคเราเจอกับ OKC ใส่สีดำข้ามไปก่อนแล้วกัน It's the 2K Sports pregame show. โอเค Welcome to 2K Sports. I'm your host, Ernie Johnson. Kenny the Jet Smith is here, and so is the Big Diesel, Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal. In a few moments, we'll be sending you out to Miami as the Heat go up against the Oklahoma City Thunder. Checking out Oklahoma City, 6 wins in their last 10. 6 wins in the last 10 games. โอเคตอนนี้ตัวเราก็อยู่ใน locker room แปลกเนาะอย่างเงี้ยพระเอกต้องออกทีหลังเพื่อนเสมอนะครับไปชักช้าจริงวันนี้เล่นในบ้านนะครับเราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมใช่นะครับคือเบื่อว่ะเมื่อไหร่จะแบบให้มันกดแบบสคิปได้ไม่ต้องดูอ่ะหลายๆอย่างไม่ลงนะครับเอาลงเว้ยแต่ว่าไปแล้วเนี่ยวันนี้เราเจอเทพเต่านะฮะแห่ง OKC พอจอร์จอยู่นี่ปะวะคือถ้าตามของจริงมันก็อยู่ OKC นี่แหละแต่ว่าไอเกมเนี่ยผมเล่นจบปีนั้นไปแล้วไงเล่นปีจบปี 2018 แล้วมันก็เลยเป็นปี 2019 มันก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงจะส่องอะไรนะครับเอาละฮะนี่นะครับเทพเต่าของเราไม่เห็นชื่อพอจอร์จนะฮะไม่เห็นชื่อพอจอร์จในไลน์อัพตัวหลักพอจอร์จเขาไปอยู่ทีมไหนวะ The depth of your team at this point in the year is something where coaches who feel confident about being a contending team that they know they can rely on these guys to come in and bring the juice every night competitive. ก็ไม่ได้เล่นหลายวันฝีมือก็อาจจะตกไปบ้างไม่ลงแต่ก็รีบาวได้แล้วก็โอ้โหโดนบล็อกครับรีบาวได้กะจะซ้ำให้ลงโดนบล็อกนะฮะตอนนี้อยู่ที่เวสต์บรุกส่งให้เปส่งให้เอเลนอะไรโดดเร็วหน่อยอะไรวะโอ้โหไม่ได้เล่นหลายวันนะฮะไม่ได้เล่น 2-3 วันฝีมือก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเข้าไปเริ่มมาว่ะครั้งนี้บล็อกไม่ได้เลยสิ And that replay sponsored by Under Armour. Another unleash chaos moment, giving us an excellent perspective on the play. And it's blocked by Whiteside. Whiteside นะครับบล็อกเราก็เดี๋ยวเนี่ยมันวิ่งชนเรานี่ตัวเราเสียลูกโคตรง่ายเลยทีเราวิ่งชนนะโอ้โหลงด้วยนะฮะ
Man, you see his eyes. Westbrook never getting off the rim there, and he has the focus to absorb the contact and still convert. The Thunder shooting their first free throw of the night here. Free throw good, Westbrook. And you watch the way Westbrook plays fearlessly, how he has the attitude of Brent, someone much smaller than him. Well, it's that athleticism that intimidates, Kevin, quite frankly. You hear a lot of players who went through this huge growth spurt to make them elite. That's exactly what happened to Russell เรา Westbrook. จะแพ้ในบ้านไม่ได้โอ้แต่ว่าตอนนี้แต้มเราโดนนำนะครับ But to have that kind of bullish mentality as a point guard in this league against that kind of size, that's impressive stuff. เนี่ยเห็นไหมถ้าเมื่อกี้หลายคนสังเกตนะดราจิกเนี่ยวิ่งชนบอลคามือเลยวิ่งชนลูกคามือเลยแต่มันก็ไม่เป็นไรไงอึ๊บอ้าวไม่ได้นะฮะ ดังไปอีกสักลูกช่วงนี้ DJ has to absorb some of that contact, but he's able to power through it. For Oklahoma City, they've gone 2 for 4 from the field so far today. Westbrook kicks to Payne. Down low, here's Zeller, and it's blocked by Whiteside. And the ball Whiteside blockedได้นะครับ was last touched by Whiteside. 2 ลูกกันแล้วเนี่ยบล็อกไอ้คนเนี้ยไม่เห็นชื่อมันว่ะ Here's Westbrook. 2 แต้มไม่ลงนะฮะ เจเลฟโก้ส่งมาแล้วแบงก์ก็โอ้โหสวยงามมาก ultra aggressive right there, going straight down the lane on the drive. Under trailing by 3. Westbrook kicks to Payne. ตามอยู่3 แต้มนะครับสำหรับ OKC. Gilchrist with it, now guarded by DJ. Not a lot of defense there. You can't afford to let guys shoot freely. DJ ส่งให้กับไวท์ไซด์กระโดดเลย์อัพไม่ลง I think นะ the defense made an impact on that play, making the shooter feel a bit uncomfortable on release. It's stolen by Dragic. Dragic เบียดกับเวสต์บรูค Dragic on the break. You never know what he's going to do, but luckily for his team, he made an outstanding move there. They set the pick. Allen kicks to Westbrook. Shoots over Dragic. And again, Oklahoma City, no good. Oklahoma City เอ้าเปิดอย่างนี้ก็ปัดโดนแขนแล้วสิ Focus from DJ, clear contact on the shot, but he just stays with it, finishes, and now has a chance for the and one. สงสัยปัดโดนแขนนะดูภาพช้าดีกว่า And he buried a bunch of shots from the stripe in that last game. Justice Winslow, he's checked in for the Heat. And a switcher also for Oklahoma City. Robertson's checked in. And mostly with Whiteside on the offensive end, he's there to clean up the misses, finish a play with the dunk. The footwork of Whiteside continues to improve. He does a really good job of shielding the ball when stepping through towards the rim and gets himself in great position to collect lobs when the guys on the perimeter find some space in the gaps, and that's a huge target to throw the ball up to. Just 3 to พอ shoot. จอร์จหนีไปอยู่ไหนวะ Here's Robertson. เหมือนเห็นอยู่ Their นะเนี่ย offense stone cold. Another miss there. ส่งให้กับวินสโลส่งให้เวเทอร์ Off target there. ไม่ลงนะฮะ That would push the lead to double digits. They need a bucket in a big way here to regain some confidence. Robertson dishes to Kid Gilchrist. Over to the wing. ชื่ออ่านโคตรยาก Wide open. He fires. It's good from long range. 3 แต้ม Westbrook's got 6 points. Well, there are guys that stop on the dime and shoot, but Russell stops and rises up. No way to ในเกมนี้ challenge มึง him ก็ there. โคตรแม่นน่ะเวสต์บรูคเอาอีกสักลูกดีกว่า Throws it down hard. And this sort of awesome dunk is one of the reasons Awesome this dunk team เลยนะ is ฮะ in charge of this game. Well, ถึงกับต้อง there's ช a ม swagger out there. You can see it on the court that they possess and are not afraid to show it either. Here's Westbrook. เวสต์บรูค The baseline 2 แต้มลงไปอีกลูกครับ Westbrook's got his 3rd basket of the night. No hesitation with Westbrook being challenged on that shot. That's just how much confidence he has in his game. เฮ้ยไม่ได้เราเข้าไปอีกครับ Kid Gilchrist. And DJ throws it down. เรามันสายลุยฮะ Another bucket ต้อง in ลุยแบบ close. นี้แหละ That's how he's earning his points today.
ลุยกันเข้าไปนะครับ 1:51 left in the first quarter. Dragic against Westbrook. ทำไป 15 แต้มนะฮะสำหรับพอลแบงค์หรือ Westbrook ดีเจ drives นะฮะ in. Against the wrist ฟาว contact on the way up and 2 เวส shots ต์บรูคครับ coming ได้ up. ฟาว They get Hassan Whiteside. Again, the body control to shift himself over. ลูกแรกลงง่ายๆ ตอนนี้โอ้โห อะไรวะ Thunder โอ้โห trailing by เมื่อกี้นี่ 6. เราถูกเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็ They're the backcourt. เราได้ลงมาเล่นใน out there with DJ, แบบ and it's ควอเตอ Whiteside ร์ที่ in the 2 นะฮะ center เหลืออีก filling out the middle. 4 นาทีครึ่ง Group on นะ the ครับ floor for โดย Miami. ประมาณ And นะ he ครับ completely threw the แต่ว่าตอนนี้ timing off on that jumper. That is how you D up. Playing with Wait. tremendous aggressiveness without fouling. That's an นี่ excellent job. คิดว่า On the sideline, let's กู catch จะ up with Hall of Famer โง่ David เลี้ยง Aldridge. เข้าไปเองไง Well, DJ in the last matchup against the Nets เขาคิดว่าเราจะไม่ส่ง put นะ on ฮะ a show. He ended up with 53 points and did his work from both lines, hitting from ผู้บรร beyond ยาย the ก็ arc บอกว่าเรานี่ and from the ทำ foul ไป line. 53 แต้ม The numbers in that game make me anxious to see what he can do tonight. Kevin? Great, So David. what? Appreciate it. Well, he set the bar pretty high for himself with that performance. He did. I mean, Oh. but we know he's gonna try to ส่ง raise ให้ไว้ that สาย bar ซะงั้น again ไว้สาย tonight. ส่ง No คืน matter มา how good he is, he's always เราเข้าไปเอง thinking ฮะ he can do better. โอ้โห Great players คอนแทค never ดังอีกแล้วครับผม satisfied. We'll see what he ดู does ฮะ in the next one. Oh, taking it to เอา the ซะ rack เซนเตอร์นี่ with power. เขาคือ Down the two-hand ถ้ากระโดด slam. ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ฟาวเลยนะ Westbrook against Dragic. ทำได้อย่างเดียว It's คือปล่อย Westbrook with the drive. ให้เราโชว์เท่ไป And they will call over Ow. the back on the play. Yeah, pretty obvious เฮ้ย over ผม that จะกระโดด call รี there, บาว but นะ being เสือก out of ไปกระโดดโดน position, that was หัว really พี่เท the พ only เขา option. Try to make as good a decision as you can every time you Loose have the ball. basketball, but that time he attacked เฮ้ย without thinking too บ้าน much. นี้สติลยากจริง Here's ๆเว้ย the screen. ขนาดดักทางยัง Then ดัก pass ยาก it เล to ย Allen. Right side Westbrook. เวสบุ๊ก2 แต้มอีกรอบนึง And he connects with เฮ้ย the เหมือนเห็น jumper. เครื่องหมายอะไรวะ Westbrook's got 23 points. I'm not sure the opposing team's coaching Facebook jet staff เปล่าวะ has a tactic to slow down Russell Westbrook. It's Banks with the drive. And good for 2. DJ's got the lead up to 10 now for the Heat. And that's โอ้ 10 โห straight points เราลง in มา the นี่ paint. The เราพา defense ทีมนำไป 10 แต้มนะ nowhere ฮะ to be found. Westbrook kicks to Kid Gilchrist. เรียกสั้นๆว่าคิดแล้วกัน Payne with it. Quiet so far offensively, searching for his first เอ้ย points of the game. หลงอีกแล้ว That's good from Kid Gilchrist on the assist from โอ้ Payne. โหโดนรถ Those are the kind of nice ยาวมากครับ inside looks they've gotten here in the first half. โอ้โหโล่งเลยเว้ย Here's DJ, and DJ throws it down. 20 And แต้ม once he นะครับ gets ใน down เกม that lane, DJ is not gonna go 21 easy. แต้ม He's นะ gonna finish with สำหรับ some DJ strength. นะฮะ Under trailing by 10. เราก็ยังนำอยู่ 10 แต้มก็ Left side ถือว่า Westbrook. ไม่ห่างนะครับ อ๋อ เครื่องหมายเหนื่อยนะฮะเวสบุ๊ก A minute 50 ต้องการ left in the เก first เตเลต half. He can't hit that time. Rockets แน่ with นอน some อยู่แล้ว nice ฮะ D. Just doesn't seem to Bank be defend shooting it D. with confidence, and his They- shots are going all over the place Block in this foul. period. Well, there are good fouls, and then there's those fouls. That's not a good one. Limits himself on defense, and he can't nearly be as physical for the rest of the ไม่ period. And for Westbrook in his watching of film, he isn't looking for what he's doing on the floor. Rennie says he's gaining an understanding for everyone else. I think that kind of approach is pretty heady, don't you, Kevin? The fact that Russell not only wants to improve himself, he wants to have a better understanding of every aspect of the game. That's his decision making. That's where his teammates are finding success on the floor. เอาจนได้นะฮะ Defensively, how teams are สำหรับ matching up with เฮีย him. เวสบุ๊กแก That's a lot to take in on ก็ top of the ทำไป responsibilities he โอ้โห already has for this Oklahoma City team. And a bit of a bittersweet question for you, Brent. We know you spent so many Oh. years with the Sonics who eventually They were foul. uprooted and became this Thunder team. How badly would you like to see Seattle get a basketball คือ team เฮี again? ยเวสบุ๊ก I เขา think it's แก the เนี่ย NBA's ตอนนี้ mission นี่ to ถ้า get ในลีก back to Seattle, and under หมายถึง Adam ในเกม Silver, นี่ he's นะ asked เขา questions ก็น่าจะ about เป็น the ที่ 2 return to the Emerald City. ที่หนึ่ง and I ที่หนึ่ง think กับที่ it's gonna 2 happen, ตอน Kevin. นี้ If เจอ it กันอยู่ does, นะ I'd ฮะ love to be a part of what the organization does up there. I do miss the PNW. That's the Pacific Northwest. The Heat making a switch here. Winslow's checked in. A chance here to assess what parts of the floor the attempts have been coming from as we look at the shot chart for Miami.
And this shot chart shows just how effective their offense has been this season. They're the top-ranked team in the ต่อง่ายมาก conference, นะครับ and ภาค they've นี้ gotten there because of how multi-dimensional คือ their ถ้าเราได้ offense ฟาวล์ has been. They ง่าย don't ๆมันก็ get ดี their ครับ แต่ points ถ้า from เขาได้ฟาวล์ any ง่าย one ๆมันก็ไม่ specific ดี area on the จริง floor. ไหม They can score from all นี่ over ดู the ดิ place. เสียลูกฟรี Russell อะ Westbrook, one of those นำไป players 12เขาก็ who's a ตามมาเป็น walking 10 triple-double at times, ตามมาเป็น and he 10 loves to แต้ pick ม up ต his ลอด points at the free throw line if possible. It's Banks with the drive, and DJ throws it down. I love the ลอย aggressiveness. ตัว He's สูง been นะ on fire the entire first half and continues to strike while the iron's hot. Thunder trailing by 12. นำอยู่ 12 แต้มนะครับสำหรับไมอามี่พี Right side Westbrook. The feed now to Payne. เพนส่งให้คิดก็เข้าไป Here's Kid Gilchrist. And ไม่ลง it's นะฮะ Miami with the rebound. เพราะว่า Whiteside's แบงค์ got นั้น his third กันดี rebound มาก of the นะครับ night. Banks against Kid Gilchrist. And again it goes in รีบาวลงไปอีกแล้ว shot from Banks. รีบาวเลย์อัพ Banks has got 12 now in this quarter. Oklahoma City's got nothing but zeros from long range in the second quarter. 0 of 4. อะไรนะ So ชื่ออะไร nice passing by Oklahoma City here. ตอนนี้ลูกอยู่ที่คิดนะครับ Pick คิด by ต้อง Zeller. ส่งให้เวสบุ๊กแน่ And ๆ Kid นั่นไง Gilchrist kicks to Westbrook. Zeller setting the pick for Westbrook. Off the pick. They get the rebound. โอ้โหรีบาวได้อีกแล้ว He can't get it to go. And you got to give him credit there. Great effort to contest that shot. Well, I love the fact that they put the security ไม่ลง system นะ on their house, ปล่อยช้า protecting ไป the paint there. And so it's Miami with a 14-point lead as we bring the quarter to a close. ไม่น่าชูดเลยว่ะค่า FG ลดอีก Thank แล้ว you, David, and we'll be back after halftime as คือ the แทนที่ third มันจะไม่ quarter นับ gets อ่ะ underway. มันเสือกนับด้วย Now it's been a one-sided Fight. affair so Fight far again. through the first two quarters, but there's plenty of time to mount a comeback. You look at DJ in this game, he's been everywhere. And the defense was soft Do in DJs. that first half, and he took advantage every chance he could. เขาเล่น And boy, was he throwing it down hard. Well, it's one thing to ทุกตำแหน่งเลย drive, นะ but it's another thing to drive and dunk. So let's see if he รี can keep บา that ว going here in นี่ the นะฮะ third. So for เก็บรี Oklahoma บาว City right ด้วย now, Russell Westbrook out there with Allen. Then it's Payne. Then there's Michael Kidd Gilchrist. And it's Zeller in at the 5 spot. It's Banks with the drive. ได้ฟาวล์ฮะ Two shots coming up at the line as he gets fouled on the shot. And the foul goes against Oklahoma City. And that's the result ลู that กแร you're ก going ลง to ไป get when you นิ่ม drive into the ๆ เล่นใน lane บ้าน before ก็ the D can get สบายๆฮะ themselves into position. And DJ's not waiting around. He's on his way to the free throw line. ตอนนี้เราน่าจะนำอยู่ 16 แต้มป่าวะ LeBron น่าจะ James steamrolls his way to the rim. It's เอาแล้วนะฮะ so นำอยู่ difficult 16 แต้ม and so much อ้า stress ว on that ไว้ซ้าย defense. But who are some ยอ of ด the เยี่ยมมากครับ smaller สติลได้ slashers in the league เอ้า that can have just as big an effect? เนี่ย A couple of guys เมื่อ I กี้นี่ think กด about, Kevin, กด is ขอ Otto Porter in ลูกนะ Washington, Thad กูไม่ได้แบบ Young in Indiana, and Trevor Ariza in Houston. Although he เอ้ย likes to shoot threes, still a good slasher. Most ตาย of เพราะ these ตัวเอง guys, จริงเมื่อ Kevin, กี้ play with guys who have the ball a ton. Wall and Beal in โอ้โห Washington, Teague เสีย and ลูก Paul ไม่พอ George. เสีย So แต้มด้วย to be a creative scorer, if you're not shooting threes, you've got to find angles and opportunities เอา as คื a นนะ slasher to put points on the board. Those guys do a pretty good ที่ job บั of ง it. อาจมาก All night they've asked him to shoulder the บัง scoring อาจจ load, ริง and he is not disappointed. Here's Westbrook. เวสบุ๊กขึ้น โอ้โห โดนไว้ทรายบล็อกนะฮะ Consider just how long and how โอ้โห big ไว้ทรายเรานี่ Whiteside is down there. It's not เจเลฟ surprising โก that shot ไม่ลง blocking ครับ is something he does well. คือเมื่อไหร่มึงจะรู้ตัวว่ามึงชูดไม่แม่นมึงก็อย่าชูดดิวะชูด3อ่ะแม่งก็ต้อง In ใจ the เย็น corner, ดิ it's Westbrook. สมาธิสติมึงมีไหมเนี่ยฮะ Three-pointer. Drains it from beyond the ดูดิ arc. ดูเขาดิ Westbrook's got 30 3 points. แต้มเขาไม่เคย Well, พลาด the เลย rest of the team has looked pretty bad พลาด tonight, ก็พลาด but น้อย he's done a fantastic ดู job ทีมเรา of เฮ้ยเดี๋ยว scoring the ball เอา and carrying นั่น the ไง load on offense. วิ่งชนเฉยๆมันก็ได้เนาะ Kid Gilchrist against ดูวิ่ง Banks. ชนบ้าง Kid Gilchrist dishes to ได้ Westbrook. โอ้โหเกรด Oh จาก B boy, a lot of ลบนี่มัน contact เหลือ there, but 4 เล he ย gets the call and will shoot 2. They get Hassan Whiteside. ลงมา It is 2 เลยอะ so difficult not to foul Westbrook. He's always had เฮ้ย the speed. Now he's got better understanding เอา of ละฮะ exactly how นำอ to ยู่ attack a 11 defense. แต้มนะครับตอน Catching นี้ up on the changes with Miami. ไม่ James ห่าง Johnson แล้ว checked นะครับ in for your rep. 16 Johnson comes in for Dion Waiters. And Walters checks in for Corin ก็ไม่เป็นไร Pryor.
Brandon Wright's checked in for Oklahoma City. Patterson comes in for Adrian Payne. What's more than on fire? Is there something? Because if there is, DJ's it. Adebayo is checked in for Whiteside. Now a timeout called by Oklahoma City. And as the coaches go to the clipboard to outline their strategy during the timeout, the players getting a chance to rehydrate with some Gatorade. That's key to staying fresh all the way to the final whistle. And Kevin, it really is. And every one of these players knows it. They're all making เฮ้ย sure โอ้โห to stay hydrated. It's เกือบรีบาวด์ play เกือบสติลได้นะไม่ล่ะ if you're not getting enough to drink. Especially เกรดกูไม่ขึ้นอีก towards เหรอเนี่ย the end อะไร of วะ games when the physical toll of a long contest really starts to add up. Patterson passes to Kid Gilchrist. กูเล่น It's โคตรเทพ stolen แล้ว by นะเนี่ย Johnson. ตัวกูเนี่ยเฮ้ยจอห์นสันส่งมา And it's โอ้โห Wright โดนบล็อกเลยเห็น sending ไหม it back. โอ้โหบอกไม่เชื่อ ไม่ส่งให้กู Well, we're into the third quarter, just over 2.5 minutes ส่งให้กู played. เมื่อกี้เนี่ยลงไปแล้ว And here's Westbrook from the arc. And again, no good by Oklahoma City. And that's a rare sight. Usually shooters make the defense เนี่ย pay ส่งให้นะ when they're that จอห์นสัน lackadaisical. สันลูกคืนมา Outside Banks. เฮ้ย ลงไหมล่ะ This is ไม่ลง from อีก short range. Thunder ก trailing ดเร็วไป by หน่อย 14. แล้วก็ปล่อยเร็วด้วยเมื่อกี้ In the corner, it's Westbrook. Pass to Patterson. แพทเทอร์สัน Back to Westbrook. เวสบุ๊ก เวส Just บุ๊ก 5 to shoot. ชูดแน่ It's Adebayo Di with ma. the rebound. Adebayo's got his third rebound on the night. Well, he's gotten shots up. ๆลงครับ They're not finding ได้ the แอ rim. สซิสต์นะฮะ The squad's suffering because of it right now. A bit out of rhythm. And he can smell blood in the water. Excellent finish. Yeah, when your opponent's down and frustrated, this is when you could turn it up. And again, Oklahoma City, no good. Miami ตกลง leading เรา by มี 16. Kicks พว to ก Johnson. power Over forward Allen. กับเซนเตอร์ไว้ทำไมวะ ไม่รีบาวด์ให้ Bounces กูเลย high off the rim and drops. แล้วครับ Johnson's got 4 points in the quarter. From that in between เราได้แอสซิสต์มา range, 3 แล้ว they've been the much better team. Left side, Westbrook. เวสบุ๊กพยายามจะ Shot เข้า to stop the run. ไม่ได้ฮะ Miami grabs the miss. And you just Westbrook get the นี่ sense ความพ the ยายาม whole ก็สูง period นะ he's been a bit out of sync. Sometimes you just can't อเดบาโย figure out โอ้ what's โห wrong, ไม่ but ลง he keeps จอห์นสัน trying to เยี่ยม push มาก through. ครับ And the shot is good from Johnson. รีบาวด์ได้แล้วก็ Johnson with some creative play there. ซ้ำลง Knows นะฮะ how to get inside there, using the angle, the body, finishes that one with ease. คิด Wright sets a screen. And so he earns a trip to the line. Officials saw the contact and he'll shoot 2. And when you look at Kid Gilchrist, and he is certainly known for his ability to defend and attack the rim, he's a terrific athlete, and he uses that athleticism on both sides of the floor, and just the prototype when you look at that hybrid forward position. Here's what Miami's going with right now. Justice Winslow, he's checked in for Johnson. And it's Richardson in for Nate Walters. Johnson the screen. The dish to DJ. And DJ throws it down. วินาทีสุดท้ายนะครับ There to the bucket, and a great ตัดสิน job ใจ by เข้าไป DJ เองเลย not to let the contact affect him on the finish. Now a timeout called by Oklahoma City. And you look at the size and game of Kid Gilchrist. He is the opposite of what most GMs look for in that 3 spot. But Greggy makes it work. 60 ต่อ Yeah, I mean, 39 most teams want a tall 3 that can stretch the floor. Kid Gilchrist isn't that, but still gets playing time because he's effective when on the floor. If you play defense like he does, you're going to find a way to get on the floor. Whiteside's checked in for Miami. Johnson against Westbrook. โอ้โหลงได้ไงวะ And he pops in a layup off the glass. 3 คน Westbrook's เลยนะ got เว้ยเมื่อกี้ 34. Well, that's kind of a signature play from Russell Westbrook right there. Looking at the defense, Wait, no, understanding that no, nothing's no. getting in his way, and even with a hand in his face, able to score. Kicks it out to บ้า Johnson. เอ้ยเดี๋ยวไปทางไหน ไปทางนี้ปะHe feeds it to โอ้โห Winslow. วินสโล Uses the glass to finish the layup. Every time they get scored on during this run, it's come from inside the paint. Westbrook kicks to Patterson. คิด
Kid Gilchrist against Banks. Here's Roberson. โรเบิร์ตสัน No good ล็อ on บ the เบอร์สัน triple. ก็ยังเป็นล็อบเบอร์สัน Just นะ a ฮะ solid performance on the interior. The rebounding has โอ้ been โห off the charts. Whistle on the play. พูดตรง Bucket's เลย good. ไม่คิด He'll ว่า go แม่งจะ to ล the งแล้วก็ line. ได้ฟาวล์ And that sends DJ to the free throw line. It's going to go on Michael Kidd Gilchrist. Goran ลง Dragic is นิ่ checked ม in ๆ นะ for ฮะ Miami. And then for Oklahoma City, Zeller comes in for 65 Patrick ต่อ Patterson. 41 And พ it's ระ paid เจ้า in for Michael Kidd Gilchrist. ที่เรานำอยู่ 20 กว่าแต้มแล้วเหรอเนี่ย And อ้าว stolen by Banks. นี่ได้ลูกแรก เดี๋ยวใจเย็น โอ้โห มันชุลมุนกันเหลือเกินข้างในนั่นน่ะ And he goes right over Al Jefferson and slams it down. Well, I like seeing DJ's skills not at the turntables but at the rack. Who needs layups when you can สุ throw ด it ยอ down ด like ไหมล่ะ that? Special thanks to Under Armour for that sweet replay we เล่น just มันต้อง saw. มี Another สติ unleashed ในการ chaos เล่น moment. เอาละฮะอีก 26 วิ Dragic against Westbrook. Jefferson dishes to Payne. เป็น Back to Jefferson. 5 to shoot. เจฟเฟอร์สัน And it's โอ้โห blocked by เจฟเฟอร์สัน Whiteside. ก็มาอยู่นี่อ่ะเนี่ย Now here's Dragic, the fast break opportunity. ไม่ลง That นะ one's ฮะ not gonna go. Westbrook with the nice D there. And here's Payne. And a wide open look for Zeller. And so it's the Miami Heat ahead by 26 points as we get ready for the break. And it's been their rugged defense setting the tone. And we'll be right back after this. โดนบล็อก Head coach Eric Spoelstra mic'd up along the sideline. Let's check it out. I like the activity, guys. Active. Team's changing it up here. แพทริก แพตเตอร์สัน โอ้โอเวอร์ลอนน้อยกว่าเราเหรอเนี่ย A little over a minute and a half of the fourth quarter gone now. Dragic and Waiters, they're the backcourt. Whiteside is out there with Yarebko, and it's DJ in at the 3, the small forward. That's the group in the game for the Heat. Roberson the pass to Jefferson. เจฟเฟอร์สัน Here's Roberson. He's guarded by Dragic. โรเบอร์สันนี่ในเกมแม่งเล่นดีกว่าตัวจริงอีกนะ Roberson can't hit. It's a +5 advantage for them in แน่ rebounding เอ้า after โอเค that. อย่างน้อยก็ได้ The pass shows you the tremendous กด feel ขอลูก that ทำไม DJ มัน has. That ช้า he มัน has no ไปสั่ง idea ลู he ก could thread the ball through there. And Roberson kicks to right. And it's blocked by Whiteside. ไว้ทรายบล็อกไปกี่ลูกแล้ววะ คืนนี้ Passes to DJ. สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ Pull up jumper. ขอชูดหน่อยเถอะ And สัก yep, ลูก couple bounces and it falls. Banks has got 43 points. And a lot of 43 teams แต้มแล้วนะครับ avoid the mid-range jumper, โอ้เท่ากับแต้มเขาเลย they ว่ะ seem to be using it well. Payne dishes to Roberson. โรเบอ Right ร์สัน sets a screen. Here's Roberson. He's guarded by Dragic. Roberson the pass to Payne. Here's Patterson. แพตเตอร์สัน Dreams the three-pointer. ลงได้ And ไงวะ defensively, you've got to make a greater Ui, effort ui. working over the screens. Yeah, it's a bit of a lazy play right there. You're การ hoping แบบ that the guy สุดๆแล้ว misses the shot without really Yep. doing your job in challenging it. Here's Whiteside. ไว้ซ้าย รีบาวด์ไม่ใช่สิ เลย์อัพ ส่งมา It's ไม่ได้ rebounded อี by ก Oklahoma City. Patterson with it. Now guarded by Dragic. And so he draws the foul on the shot. A trip to the line to shoot 2. เชี่ย The one thing about Patrick Patterson out of Kentucky, he is a smart basketball player. แพทริก แพ Yeah, ตเตอ he's ร์สัน not the best rebounder or shot blocker, but the advanced stats love him, and he gets the job done at both ends of the floor. Here's what Miami's going with right now. Adebayo is checked in for Whiteside. Johnson comes in Hey. for Yarebko. Tyler Johnson Tua is lao checked on. in for Waiters. And Walters อาจ checks จะ in for crossover Goran เข้าไปนะฮะ Dragic. It's Banks with the drive. โอ้โห No ไม่ลง good. Now Oklahoma City takes it the other way. Shoots from 12. And there's Michael Kidd Gilchrist on the assist by Grant. The Heat leading by 21. 21 เองเหรอเนี่ยเอาสิ Side Banks. พี่เต๋าต้องอายอ่ะ บอกเลย Johnson kicks to Banks. And ลง yes, it's good.
Phoenix has got 45 points. I'm sorry, that's poor defense down low again. It's been a mismatch thus far in the อ๋อ paint. 50 แต้ม Here's Jefferson, got a piece of it, and he recovers it. Goes up again. โอ้โห เจฟเฟอร์สัน Three chances on that possession, but they just couldn't find a way to score. จะรีบาวเก่งไปไหนวะ Walters passes to Adebayo. อ๋อ ดูครับ ดูสเต็ปก่อนเข้า And DJ Oh. throws it down hard. My goodness, that was absolutely filthy. Ugh, nasty. This building is Good job. stunned. He dug deep, Greg, into his bag of tricks there. Grant kicks to Jefferson. เจฟเฟอร์สัน The pass to Allen. อาเลน And that one hits back iron. Well, it was the Oklahoma City Thunder in their last game. A loss. จอห์นสันโล่งๆเลยนะ He gets it in นึก there. ว่าจะไม่ลงซะอี 3 ก points for Johnson. Just increasing their advantage, and right now they're in a zone on both ends. Love their strategy, and they've been able to execute on it, building a huge lead. Screen by Jefferson. คิด Back to Allen. อาเลน Jefferson, a screen on Johnson. ชูดเองแน่ๆฮะ Here's Allen. Count it. เข้าไปเล Good. ย์อัพลงด้วยครับ There's 1:38 left in the fourth quarter. Miami's gotten off to an 0 for 2 start from downtown here in the fourth quarter. It's Banks with the drive, and DJ throws it down. And so it's going to end up in the record books as a blowout, a dominating That's a performance sentence. for Miami. This was a team performing to its fullest capability. A hugely satisfying win. A Allen เข้าไป game that not many will เละ soon forget. And on the other side, one ส่งให้กับ that จอห์นสั I น think จอห์นสัน most ส่งกลับ will คืนมา try ให้ to แบงค์ And on the year, this will turn out to be win number 34 for them. And so they win their first game against this squad. ส่ง It's กลับ a ไปให้ two-game เจ season จอห์นสัน series, นะฮะ and they'll be going for the sweep the next time they face off. The one player that really stands out, of course, in this one, it was a dazzling game for อื้อหือ DJ. ไม่ลง He painted a great picture on the Had a- offensive end with the ball movement tonight. Really racked up some assists. บ้า Had some เอ้ย pretty sweet passes to go along with it. Kid Gilchrist dishes to คา Grant. ติลีลา Pass to Jefferson. ส่งให้กับคิด ตบ Screen by Jefferson. ไม่ได้ And Kid อะไรวะ Gilchrist kicks to Allen. From deep, ไม่ได้เราเพื่อน it's Adebayo with the rebound. 2 seconds separating the shot clock and game clock. เฮ้ย Here's DJ. And he goes right over Al Jefferson and slams it down. 51 แต้มนะฮะสำหรับเกม Showing นี้ their ability โอ้ to โห dominate in front of their home crowd. Yeah, tick-tock and not much time on the clock left. Double-digit lead and coming up Allen. roses. ยัง And สู้ Allen missing. ชุดไม่ลงนะครับ โอ้อย่างน้อยก็ได้เกรด A วะ เอาอีกแล้วครับ ค้างอีกแล้วนะฮะสำหรับพอจบแมตช์เอ้ย เมื่อไหร่มึงจะแก้ว่า 2K And so Miami takes this one by a big margin. They won this game going away. They were the better basketball team by far tonight. And you got to commend this sort of dominance, particularly here at home. It's a great มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง and to have that crowd be so pumped up. And that'll do it, folks. แต่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดี 64,000 ละ Thanking you for tuning in. So long and good night, everyone. เฮ้ย เราต้องได้แน่ๆนะฮะ เมื่ออัพแล้วเราจะได้อะไรเพิ่ม เอาละครับ ได้อะไรอ่ะ ได้บอลแฮนลิ่งกับอะไร ดูไม่ทัน Accelerator ปะอัตราเร่ง สัมภาษณ์กูอีกแล้ว Great game, DJ. Thanks. Listen, the guys in the studio want to talk to you. Okay, โอเค let's do it. Right this way? Hey, what's up? It's the Jet. Nice work on getting another win, man.
How have you guys been able to keep this win streak? As long as I'm playing, I don't think we will lose. It's team effort. What how to keep it stay alive. Well, Kenny, you know, the big thing for us during this stretch is that every night it's a different guy stepping up. We have a great atmosphere on the team, and when one player is on a roll, we like to feed him the ball and just keep it going. It takes a full team effort, top to bottom, to keep a win streak like this alive. And that's exactly true. Keep up the good work. Thank you, I will. เราเลือกตอบได้ดีนะฮะสำหรับความคิดผมนะโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยมันแบบถ้าอัพมันจะเพิ่มไปขนาดไหนนะนี่ใช่ไหม acceleration นะฮะถ้าเราเพิ่มมันก็จะเป็นมันก็ยังอยู่74ผมว่าถ้าเกิดมาแบบเต็มขีดหลังพอดีมันก็จะเป็น75นะอันนี้ก็จะเป็น76แน่ๆนะครับโอเคเรายังไม่เพิ่มเพราะว่าเรา74อยู่แล้วมาดู ball handling handling ถ้าเพิ่มไปอีกก็จะเป็นโอ้ถ้าอีกขีดผมว่าแม่งเราได้บอลคอนโทรล75แน่เลยว่ะโอ้นี่ 4,000 เลยเหรอ เงินไม่พอขาดอีก600โอ้โหไม่เป็นไรครับแต่ถ้าได้นี้ก็จะดีขึ้นนะเราก็จะลีลาได้เยอะขึ้นเนาะก็คือผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรวะดริบเบิลปะโอเคแล้วก็จะเลี้ยงลูกได้เร็วขึ้นเลยนะสปีดวิดบอล63เนี่ยน่าสนอัพนี้ก่อนดีไหมวะอัพสัก1อัพนี้สัก1โอ้มันอันละ 2,000อันนี้ล่ะถ้าอัพอันนี้ 3,500 ไม่พออยู่ดีครับ อัพอันนี้ล่ะ 1,000 อันนี้พออยู่ post offense นะฮะอันนี้ล่ะ rebounding อันนี้ก็ยังพออยู่อัพ rebound โอ้ rebound เต็มที่71แต่ดูขีดลูกศรข้างหลังครับมันยังเพิ่มได้อีก3ขีดนะแสดงว่าเราต้องอัพไปเรื่อยๆก่อนน่าจะเต็มที่75นะผมว่าไอ้นี่ก็น่าจะเต็มที่69 ไม่เกินโอเคเฮ้ยเดี๋ยวอัพก่อนดิโอเคอัพอันนี้ก็เพิ่มขึ้นเลย1อันงั้นเหลือ 1,400 นะครับเรายังไม่อัพเก็บไว้เพื่อที่จะอัพ on handling ต่อโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าโอ้โหครั้งหน้านี้เราจะเจอกับทีมอันดับ2ของเวสเลยนะก็คือ Warrior นะครับ Golden State หรือสะพานทองนั่นเอง Golden State Warrior นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าแบงค์จะสามารถพาทีมชนะ Warrior ได้หรือไม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ